אונז האלט מיר דא די משנה דף י ד עמוד ב', מקום שנהגו למכור ווייטער זאכן וואס מען טאר אדער יא אדער נישט פארקויפן פאר א גוי, איז זאגט די הייליגע משנה, מקום שנהגו למכור בהמה דקה לעובדי כוכבים מוכרין, מקום שנהגו שלא למכור אין מוכרין. אז ס'דא בהמה דקה, בהמה דקה ווענדט זיך אין די מנהג, okay, so ס'איז דא פלעצער וואס מען פארקויפט יא א בהמה דקה פאר א גוי, און ס'איז דא פלעצער וואס מען קויפט נישט, אבער א בהמה גסה, דאס איז אבער בכל מקום אבער, אין מוכרין לבהמה גסה. און נישט נאר א עלטערע בהמה גסה וואס איז גרייט פאר די ארבעט, נאר אפילו עגלים וסיוכין, א יונגע אייגל אדער א סיוך וואס דאס איז א baby חמור, שלימים ושבורים, נישט נאר א גאנצע, נאר אפילו שבירים וואס זענען נישט ראוי למלאכה, אבער רבי יהודה מתיר בשבירה. יעצט, מען דארף דא פארשטיין אביסל וואס די משנה רעדט פון. ס'איז דא צוויי primary issues, דריי לאמיר זאגן, פון פארקויפן א בהמה פאר א גוי. איינס איז אז די גוי גייט ברענגען א קרבן, די גוי גייט עס ברענגען אלס א קרבן, איז דאס האט מען שוין געזען אז די איסור פון לפני עור לא תתן מכשול, ווייל א גוי גייט ברענגען א קרבן איז נישט דא אויב די גוי האט א אנדערע בהמה, און אויך דאס דארף איך נישט טראכטן אז א גוי גייט ברענגען א קרבן, ער קען טון טויזנט זאכן מיט דעם, פארוואס זאל איך טראכטן אז ער גייט ברענגען א קרבן? ס'קען דאך זיין ער גייט טון עפעס אנדערש מיט דעם. רוב מענטשן, רוב, רוב מענטשן נעמען נישט, נוצן נישט די רוב פון זייערע בהמות פאר קרבנות, און ממילא, איך דארף נישט די, חוץ אויב ס'איז לפני ידיים שלושה ימים, דעמאלטס דארף איך טראכטן, און דער גוי האט נישט קיין אנדערע בהמה, דעמאלטס קענסטו נישט פארקויפן קיין בהמה. פיין. so, קרבן נעמט מען ארויס פון די picture. וואס איז די פראבלעם פון פארקויפן א בהמה פאר א גוי? איז דא צוויי אנדערע problems. איינס איז, רביה ונרבע. לפני עור לא תתן מכשול, אז דער גוי גייט טון מעשים אשר לא יעשו מיט דער בהמה, און דאס איז לפני עור, so דו provide סט אים א בהמה, און ער גייט טשעפענען דעם בהמה, דאס טאר מען נישט טון. יעצט, דאס איז מען חושד אז זענען גוים חשוד אויף דעם ענין? נישט אלע גוים. ס'ווענדט זיך אויף די פלאץ, ס'ווענדט זיך אויף די culture. דאס איז נישט קיין זאך וואס יעדע גוי, דיין average גוי דא לאמיר זאגן איז נישט נחשד אויף דעם. און וועגן דעם ווענדט זיך עס אין מקום שנהגו. דאס איז די ערשטע זאך וואס די גמרא גייט זאגן. מקום שנהגו למכור, מקום שנהגו לא למכור. ביי בהמה דקה, ווייל די איינציגסטע זאך וואס מ'קען טון פון א בהמה, די איינציגסטע עבירה וואס קען ארויסקומען פון א בהמה דקה, וואס א קרבן דארף איך נישט חושש זיין, איז רביה ונרבע. זענען גוים חשוד אויף דעם? דאס וועלן מיר זען אין א מינוט. דאס איז number one. וואס איז די פראבלעם פון בהמה גסה? יעצט אונז זעהן מיר הלכה למעשה ס'איז אסור צו פארקויפן א בהמה גסה פאר א גוי. פארוואס? ווייל א בהמה גסה איז א ארבעטס בהמה. און איך האב מורא דער גוי וועט טון א מלאכה אויף שבת. וואס? אה, דאס איז די גמרא פרעגן. so דאס איז די פראבלעם, וועגן דעם טאר מען נישט פארקויפן א בהמה פאר א גוי. פיין. רבי בן בתירא איז אבער מתיר בסוס. פארוואס? דאס זענען זאכן וואס מיר זעהן אין די גמרא, אבער איין זאך קען מען שוין basically פארשטיין, ס'איז דא א חילוק צווישן די ארבעט וואס א אקס טוט, לאמיר זאגן, און די ארבעט וואס א פערד טוט. א אקס טוט חרישה, דישה, אבות מלאכות, יא, די מלאכות וואס אויב מען טוט שבת איז מען חייב חטאת, במזיד, במסייע בשוגג. יא, legit מלאכה, אזוי ווי חורש און דש און אזוי ווייטער. א פערד קען, מען אקערט נישט מיט א פערד, מען רייט אויף א פערד, רייטן אויף א פערד איז נישט קיין איסור דאורייתא. און וועגן דעם איז די איסור פון פארקויפן א בהמה גסה פאר א גוי אין א אופן וואס די עבירה גייט נישט זיין דאס און דאס. פיין. על כל פנים, איז דא צוויי בהמות, בהמה גסה און בהמה דקה. בהמה דקה ווענדט זיך אין מנהג המקום, און וואס ווענדט זיך די מנהג המקום אין די קולטור פון די גוים צו זיי זענען חשוד אויף רבייה אדער נישט. און בהמה גסה איז אסור בכל מקום מן הדין און נישט מן המנהג. פארוואס? דאס איז א גזירה, וואס די גזירה איז וועט מען באלד זען. זאגט די גמרא, למימרא דאיסורא ליכא מנהגא דאיכא, אז די איסור פון פארקויפן א בהמה דקה פאר א גוי איז נישט אסור, ס'איז נאר א מנהג, און היכא דנהוג אסור, היכא דנהוג איסור נהוג, היכא דנהוג איסור היתר נהוג, און און עס ווענדט זיך אין די מנהג און אויב און אויב די מנהג איז אז מען אז מען פארקויפט בהמה דקות מעג מען געהעריג פארקויפן, און די איסור איז נאר ווי ס'איז אסור מצד המנהג, ורמינהי, אין מעמידין בהמה פונדקאות של עובדי כוכבים, מען טאר נישט געבן די בהמה פאר א גוי'שע babysitter, מפני שחשודין על הרבייה. אה, so אויב דו קומסט אן אין עפעס א פלאץ און דו ווילסט דארט איבערגעבן דיין בהמה, מען זאל watch ן דיין בהמה דארט, איז טארסטו נישט. פארוואס? ווייל כ'בין חושד די גוי. וועט רובה זיין די בהמה לפני עור לא תתן מכשול. אמר רב, מקום שהתירו למכור התירו לייחד. מקום שאסרו לייחד אסרו למכור. דאס איז אונז האבן געשמועסט אז ס'איז אלץ איין זאך. אונזער משנה וואס שטייט מקום שנהגו למכור, פארוואס נהגו למכור? ווייל דארט גראדע אויכעט איז מעג מען מייחד זיין, דארט קענסטו געבן דיין בהמה בפונדקאות של גוים אויכעט, אונזער משנה רעדט במקום שנהגו למכור, וואס איז דאס? א מקום וואס די גוים זענען נישט רובה, א מקום וואס די גוים זענען נישט רובה קענסטו פארקויפן דיין בהמה, קענסט איבערגעבן די בהמה בפונדקאות של גוים no problem, איי די משנה וואס שטייט שפעטער אז אין מעמידין בהמה בפונדקאות של גוים, יענע משנה רעדט דארט פון א פלאץ ווי ס'איז אסור לייחד, ס'איז א פראבלעמאטישע פלאץ, זעסט דאך ס'איז אסור לייחד, אין יענע פלאץ by the way, די פלאץ וואס אין מעמידין בהמה בפונדקאות של גוים, עט די הלכה זיין אז אין מוכרין להם בהמה דקה אויך נישט. ס'איז אלץ איין זאך, ס'ווענדט זיך אין די קולטור, אויב די קולטור איז פראבלעמאטיש, איז דעמאלטס מעג מען סיי נישט מייחד זיין דיין בהמה מיטן גוי, און סיי מעגסטו נישט פארקויפן דיין בהמה דקה פאר די גוי. פיין, ור' אלעזר אומר, אף במקום שאסרו לייחד מותר למכור, דאס איז שוין א חידוש, אז אפילו די משנה שפעטער וואס זאגט אז אין מעמידין בהמה בפונדקאות של גוים, אפילו אין ביי אים, וואס מיינט דאס? וואס imply ט דאס? אויב דו טארסט נישט געבן דיין בהמה פאר א גוי'אישע keeper, וואס מיינט עס? אז עס איז חשוד, יא? מיני איך רעד נישט פון פארקויפן, מען רעדט פון א babysitter. ס'מיינט אז יענע גוים זענען חשוד. אפילו דארט פארקויפן מעג מען. פארוואס? ווייל א גוי, אפילו א גוי וואס טשעפעט בהמות, ער גייט טשעפען יענעמ'ס בהמה, זיין אייגענע בהמה גייט ער נישט טשעפענען, ווייל ס'מאכט קאלע די בהמה. איז וועגן דעם איז איז איבערנאכט מעגסטו נישט לאזן דיין בהמה ביי אים אינדערהיים. אבער פארקויפן מעגסטו, ווייל ער גייט, ווייל לפני עיוור, וואס איז די פראבלעם פון פארקויפן א בהמה? ווייל די פראבלעם איז איך פארקויף די בהמה און איך provide די גוי עפעס ער גייט עובר זיין א איסור. און פיין, די פראבלעם איז נישט דא ווייל ער גייט נישט עובר זיין אין די איסור פון זיין אייגענע, ער גייט נישט זיין אייגענע בהמה גייט ער נישט abuse ן. רבי אלעזר אף במקום שאסרו לייחד, מותר למכור, מאי טעמא, עובד כוכבים חס על בהמתו שלא תעקר. ער שוינט אויף זיין בהמה אז ס'זאל נישט געשאדט ווערן, ואף רב הודה ביה, דאמר רב תחליפא, וואס? במקום שנהגו זיין א איסור צו בארגן, יא. ואף רב הודה ביה, דרב תחליפא, אמר רב שילא בר אבימי משמיה דרב, עובד כוכבים חס על בהמתו שלא תעקר. okay, so דאס איז די, דאס איז נוגע בהמה דקה. בהמה דקה איז די פראבלעם רביה ונרבע, און די פראבלעם איז נאר דא במקום שנהגו, און איז האט מען געזען צוויי מהלכים אין די גמרא, אדער מקום שאסרו לייחד אסרו למכור, אדער ס'קען זיין אפילו במקום שאסרו לייחד וועט זיין מותר צו פארקויפן, פארוואס? ווייל עובד כוכבים חס על בהמתו שלא תעקר. זייער שיין. גייען מיר צו בהמה גסה. בכל מקום אין מוכרין בהמה גסה. מאי טעמא? זאגט גמרא, נדר לרביעה לא חיישינן, אבער מעבד בעבודה חיישינן. זאגט גמרא, ביסט גערעכט, אז דארפסט טאקע נישט חושד זיין אז די בהמה וועט זיין רובע, ווייל ווייל פשט אזוי, וואס איז געשטאנען? אז אפילו במקום וואס מען פארקויפט א בהמה דקה, אפילו אין אזא פלאץ א בהמה גסה טאר מען נישט, און נישט מן הדין, נישט מן המנהג, מן הדין. מן הדין טאר מען נישט פארקויפן א בהמה גסה פאר א גוי. זאגט די גמרא, okay, איך הער. זאגט די גמרא פארוואס? זאגט די גמרא אזוי, ביסט גערעכט, רביה איז טאקע נישט דא קיין חשד, אבער ס'איז דא אנדערע חשד. וואס איז דער חשד? מעבד במלאכה. דער גוי גייט טון א מלאכה בשבת מיט דער בהמה וואס דו האסט אים פארקויפט. זאגט די גמרא וליעבד, בכבוד זאל ער טון. וועם גייט עס אן? כיוון דזבנה קניא, ס'איז דאך זיין בהמה, א גוי'שע בהמה מעג טון א מלאכה שבת, זאגט די גמרא גזירה משום שאלה משום שכירות. אז כ'האב מורא אויב דו פארקויפסט א בהמה פארן גוי, איז איינמאל ס'טוט זיך א transaction בהמות מיט גוים מיט אידן, איז וואס גייט געשען איז, אז די גוי וועט בארגן דיין בהמה אויף שבת, און ער וועט טון א מלאכה. און למעשה וואס שטייט אין עשרת הדיברות? וואס שטייט דארט? ליין הויך. זכר שם שבת שבת דם זיך מלאכת יום שיש שם לזז כל מלאכה אתה ובנך בהמתך. אזוי שטייט בפירוש. וואס מיינט בהמתך? בהמתך מיינט אז דיין בהמה טאר נישט ארבעטן שבת. יעצט וואס ער טוהן, די איוואן וועט קומען ער וועט בארגן דיין דיין אקס, און ער וועט גיין טוהן א מלאכה חורש אויף שבת, קומט אויס דיין דיין בהמה האט געארבעט אויף שבת. דאס איז א פראבלעם, וועגן דעם טארסטו אים נישט פארקויפן א בהמה, ווייל אזוי ווייסטו אז מען trade ט נישט בהמות מיט גוים. יעצט again, ביסט גערעכט, די פראבלעם איז נישט פארקויפן, פארקויפן איז מותר, meaning מן הדין מדאורייתא איז זיכער מותר צו פארקויפן א, חזל האבן געמאכט א גזירה. משום שאלה משום שכירות, אז מ'האט אוסר געווען צו פארקויפן גזירה משום שאלה משום שכירות, ווייל דעמאלטס וועט מען עובר זיין איסור דאורייתא פון בהמתך. זאגט די גמרא, so what? שאלה קנייה ואגרא קנייה, די גמרא דא האלט, און די גמרא אין אנדערע סוגיות, אז ווען דו דינגסט עפעס פון א גוי, נישט דינגסט עפעס, יעדע מאל איינער דינגט עפעס פון א צווייטן, איז איז שכירות ליום הממכר, דאס מיינט אז די טאג ווילאנג דו האסט עס, ווילאנג דו דינגסט עס, איז יענע טאג קומט מען דיך אן ווי די owner. און די זעלבע זאך בארגן אויך, יא. דאס האט נישט מיט די געלט, ס'האט מיט די responsibility, שכוח, אז אז ווען איינער בארגט עפעס נעמט ער די פולסטע responsibility אויף די חפץ, אפילו באונסן, right? וואס מיינט דאס? דאס מיינט ווער נאך איז חייב באונסן? ניין, ווער איז חייב באונסן? איך בין חייב באונסן מיין אייגענע phone, פארוואס? ווייל ס'איז מיינס. איי, יענער האט גע'גנב'עט פון מיך, so what? ס'איז your loss, right? So ווען א שואל איז חייב באונסן גיבט עס די התחייבות פון אונסן וואס ער האט איז אויך אז ער האט ממש א גאנצע ownership אין דעם, א שואל. So זאגט די גמרא, וואס איז דיין פראבלעם? דו מעגסט נישט פארקויפן א אקס פאר א גוי, פארוואס כ'האב מורא גייט ארבעטן שבת? איז דאך נישט דא קיין פראבלעם אז ער ארבעט מיט זיין אייגענע אקס שבת, נאר וואס די פראבלעם איז אז כ'האב מורא דו פארקויפסט אים א אקס וועסטו אים קומען צו בארגן א אקס, און אויב דו האסט אים פארבארגן א אקס קומט אויס בהמתך ארבעט אויף שבת, זאגט די גמרא זאל ער ארבעטן שבת, שאלה קנייה, איי שכירות איז קנייה, וואס גייט דיך אן ארבעט שבת? ווילאנג איז ביי די גוי אדער בשאלות אדער בשכירות באלאנגט עס פארן גוי. זאגט די גמרא, אלא מוז מען זאגן א אנדערע גזירה, אלא אמר רבה בריה דרב ייבא, גזירה משום נסיונא, כ'האב מורא פון א test drive, ס'דא אנדערע מלאכות שבת, איינע פון די ל"ט מלאכות הייסט מחמר, מחמר מיינט אז מען מעג נישט אונטערגיין א בהמה, פירן א בהמה אויף שבת, נישט רייטן אויף א בהמה, פירן א בהמה, יא, so פירן א בהמה, שלעפן פעקלעך, יא די אמאליגע חמור איז די ultimate truck, און און מען טאר נישט גיין טרענספארטן goods אויף שבת מיט א בהמה און זאגן פאר בהמה צו גיין, right? די בהמה גייט דאך נישט אליין, א בהמה גייט ווייל מען זאגט אים צו גיין, מען זאגט אים צו גיין, מען פירט אים צו גיין, דאס איז מחמר אחר בהמתו בשבת, דאס איז איינע פון די ל"ט מלאכות. יעצט זאגט די גמרא, כ'האב מורא אזוי, וואס גייט געשען איז, א איד, א גוי, וויל קויפן א אקס פון, אדער א חמור, לאמיר זאגן, אדער לאמיר יעצט, מען רעדט פון א אקס, לאמיר רעדן פון א אקס. א גוי וויל קויפן א אקס פון א איד. פיין. ער קומט צום פרייטאג נאכמיטאג, הארט פאר די זמן, און ער וויל קויפן דעם אקס. עס פארשטייט זיך, מען גייט נישט קויפן א אקס אן מאכן א test drive. יעצט א test drive, די עולם געדענקט אז מאסק יארן צוריק האט introduced א טעסלא semi truck, יא? די עולם געדענקט? און ס'איז געווען א גרויסע show, ער האט introduced א semi truck, און ער האט געזאגט וויפיל מייל ס'קען פארן, ווייל truckers פארן דאך אסאך, איז וויפיל מייל ס'קען פארן. די גרויסע קריטיק איז געווען דעמאלטס, ס'איז ממש א לכאורה ממש א מורא'דיגע נארישקייט, אז זייער test drive האבן זיי געמאכט אן אן א אן די גאנצע back. איז די גאנצע מעשה איז גארנישט ווערט. דאס איז געווען די גרויסע, אזוי געדענק איך דעמאלטס, דאס איז געווען די קריטיק וואס איז געווען אויף די דאס. יעצט, וואס גייט דא זיין יעצט? דא גייט זיין אזוי, איינער, לאמיר זאגן דער גוי קומט יעצט קויפן, צען מינוט פאר די זמן, קומט ער קויפן א אקס. וואס גייט ער זאגן? אה, איך גיי קויפן עפעס א ליידיגע אקס, משוגע בין איך? איך וויל זען ווי דער אקס גייט ווען ער שלעפט זאכן. וואס גייט מען טון? גייט מען אנפילן. so יעצט טוט זיך די צען מינוט פאר די זמן, מען גייט אנפילן, מען גייט אנפאקן maximum capacity. Maximum capacity, יעצט איז געקומען שבת, יעצט דארף מען אים זאגן צו גיין. יעצט, די גוי האט אים זאגן צו גיין וועט ער נישט גיין, ווייל די גוי own ט אים נישט. ער גייט דאך נאר גיין אויב זיין owner זאגט אים צו גיין. מען האלט דא ביי א test drive, מען האט שוין אנגעפאקט סחורה, וואס גייט די איד זאגן? די איד וועט זאגן גיי! וועט ער גיין. וועט ער עובר זיין איסור דאורייתא. איז דאס וועט ער עובר זיין א איסור דאורייתא ווען די איד own ט די בהמה. וואס איז די גזירה? די גזירה איז נישט אז די גוי גייט טון א מלאכה מיט די, ניין נישט דאס איז די גזירה. די גזירה איז אז א איד וועט עובר זיין די איסור פון מחמר אויף שבת וואס איז א איסור דאורייתא אויב די לאזט אים פארקויפן דאס פאר א גוי. פיין, איז דאס די גזירה. אלא אמר רמי בריה דרב ייבא, די גזירה איז נישט משום שאלה משום שכירות, די גזירה איז משום נסיונה, פון די trial, דזימנין דזבנין לערנען סמך שיסט חמד דמעלי שבתא, ער דארף פארקויפן פאר שבת וועט אים פארקויפן, ואמר ליה תא נסייע, let's try it out, וניחא ליה דתיזיל, און די איד ער וויל אז די בהמה זאל גיין, והוה ליה מחמר אחר בהמתו בשבת, ומחמר אחר בהמתו בשבת חייב חטאת. מתקיף לה רב שישא בריה דרב אידי, פיין. פינטל. כ'האב נישט אויסגעלאזט קיין לאנג. כ'האב נישט אויסגעלאזט קיין לאנג. ברוך אתה אדוני אלהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. פיין, זאגט די גמרא, פיין, איז יעצט אזוי, ס'איז אסור צו פארקויפן א בהמה גסה מן הדין, נישט מן המנהג, מן הדין, גזירה דרבנן. וואס איז די גזירה דרבנן? מחמר, גזירה משום מחמר, דאס איז נסיון, אז איך האב מורא עס פארקויפן בהמה פאר א גוי, ס'איז א שבת פאר די זמן, מ'וועט אים אפפאקן מיט סחורה, און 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 נאכדעם דארף מען גיין, און דאס אים זאגן צו גיין און ער וועט גיין, פיין, פראבלעם. וועגן דעם טאר מען קיינמאל נישט פארקויפן קיין ערגעץ א בהמה פאר א גוי. גסה, א בהמה גסה פאר א גוי. איז בהמה דקה האט נישט די פראבלעם פון מחמר, ווייל ווייל ס'איז נישט קיין שלעפער טראק, א בהמה דקה איז א פיצי זאך, סאו ס'איז נישט דא די פראבלעם פון מחמר, וועגן דעם איז מותר צו פארקויפן א בהמה דקה. ס'דא אנדערע פראבלעם, רביע. רביע ווענדט זיך מקום שנהגו. פיין. ביוטיפול. מתקיף לה רב שישא בריה דרב אידי בשכירות מי קניא. סאו אונז, we threw out the window, שאלה שכירות. ס'קען נישט זיין די איסור צו פארקויפן אונז אלס שאלה ושכירות, פארוואס? ווייל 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 א שוכר אדער א שואל איז קונה, און ממילא איז נישטא קיין פראבלעם פון בהמתך. זאגט די גמרא דאס איז נישט אמת. והתנן, אף במקום שאמרו להשכיר, לא לבית דירה אמרו. מפני שמכניס לתוכה עבודה זרה. אז די הלכה איז אז דא פלעצער ווי ס'איז אסור צו פארקויפן קרקע פאר א גוי, ס'דא פלעצער ווי ס'איז מותר צו פארקויפן קרקע ביי א גוי, אבער אפילו א פלאץ ווי ס'איז מותר צו פארקויפן, sorry, פארדינגען א קרקע פאר א גוי, דאס איז נאר א קרקע, אבער א הויז, א הויז טאר מען נישט פארדינגען פאר א גוי, פארוואס? ווייל כ'האב מורא ער גייט אריינברענגען א געטשקע אין די הויז, און ס'שטייט אין א פסוק לא תביא תועבה בביתך. נו, איך פארשטיי נישט. אויב שכירות איז קונה, זאל ער ברענגען. וואס גייט מיך אן וואס ער ברענגט אריין אין די הויז? עס איז זיין הויז, נישט מיין הויז. אויב ס'איז מיין הויז איז דא א איסור לא תביא תועבה בביתך, איך מיין נישט אין מיין הויז א עבודה זרה. אבער אויב שכירות איז קניה, און דאס וואס אונז טענה'ן יעצט, אז ס'קען נישט זיין אז די סיבה וואס מ'טאר נישט פארקויפן א בהמה גסה פאר א גוי איז גזירה משום שכירות, ווייל שכירות גופא איז קניה, זאגן מיר עס איז נישט אמת. ביי עבודה זרה זעט מען אז נישט. אי סלקא דעתך שכירות קניא, כי קא מעייל לביתיה קא מעייל, די גוי נעמט אריין אין זיין אייגענע הויז, וואס גייט מיך אן? זאגט די גמרא, שאני עבודת כוכבים דחמירא דכתיב לא תביא תועבה בביתך. אז עבודה זרה איז חמור, סוף כל סוף די הויז, די physical הויז באלאנגט פאר דיך, אפילו ס'הייסט אונטער זיין ownership יעצט, אבער היות די physical הויז באלאנגט פאר דיך און עבודה זרה איז זייער זייער א חמור'דיגע איסור, איז זאל מען נישט. אבער לעולם, שכירות קניא. גמרא אזוי, מתקיף לה רב יצחק בריה דרב משרשיא, שכירות מי קניא, והתנן, ישראל ששכר פרה מכהן, א ישראל וואס דינגט א פרה פון א כהן, יאכילנה כשנה תרומה, קען עס געבן צו עסן תרומה, וכהן ששכר פרה מישראל, אף על פי שמזונות עליו, לא יאכילנה כשנה תרומה. so, איז אז אזוי, א ישראל וואס דינגט א כהן'ס בהמה, קען עס געבן צו עסן תרומה. א כהן וואס דינגט א ישראל'ס בהמה, טאר די בהמה נישט עסן קיין תרומה. פשט איז, אויף וואס גייט, וועלכע בהמה מעג מעג עסן תרומה? again, א כהן'ס בהמה מעג עסן תרומה. יעצט דא, האסט א ישראל וואס דינגט א כהן'ס בהמה, און א כהן וואס דינגט א ישראל'ס בהמה. ווער מעג עסן תרומה? נאר די בהמה וואס באלאנגט פאר די כהן, נישט די בהמה וואס איז געדינגען ביי די כהן. וואס זעסטו פון דעם? זעסטו פון דעם אז די ownership אז א שוכר הייסט נישט קיין owner. זאגט די גמרא, די גאנצע זאך וואס דו האסט אזוי שנעל אוועקגעמאכט די ערשטע טעם פון די גמרא אז גזירה משום שכירות, ס'איז נישט אזוי פשוט, לכאורה פארקערט, לכאורה פון תרומה זעט מען קלאר אז א ישראל וואס האט געדינגען א כהן'ס בהמה מעג אים צו גיין מיט תרומה. איי שכירות קניא, על כרחך שכירות איז נישט קניא, און אויב שכירות איז נישט קניא by the way, זאגט די גמרא קום מיר צוריק צו די original תירוץ, אז פארוואס מעג איך נישט פארקויפן א בהמה גסה פאר א גוי, ווייל כ'האב מורא משום שאלה משום שכירות, כ'האב מורא די גוי וועט דינגען די בהמה, און דעמאלטס וועט ער מאכן א מלאכה, און ער טאר נישט מאכן א מלאכה מיט א אידישע בהמה ווייל בהמתך. זאגט די גמרא, אי סלקא דעתך שכירות קניא מאי יאכילנה פרה דידיה, אלא שמע מינה שכירות לא קניא, והשתא דאמרת שכירות לא קניא, איז קען גיין מען טאקע צוריק מיט די אלטע תירוץ, פארוואס טאר מען נישט פארקויפן א בהמה גסה פאר א גוי פאר דריי סיבות, גזירה משום שכירות, גזירה משום שאלה, וגזירה משום נסיונה. פיין, beautiful, מ'האט כמה וכמה סיבות פארוואס מען טאר נישט. זאגט די גמרא רב אדא, שרא לזבינא חמרא, איידא דספסירא. so רב אדא האט מתיר געווען צו פארקויפן א חמור אדער א אנדערע בהמה גסה וואס מען טאר נישט פארקויפן דורך א middleman. פארוואס? זאגט ער אזוי, יעצט האבן מיר דאך דא צוויי סיבות פארוואס מען טאר נישט פארקויפן, צוויי גזירות פארוואס טאר מען נישט פארקויפן א בהמה פאר א גוי, גזירה משום נסיונה, פאר די trial, גזירה משום שאלה ושכירות. so אויב אויב איך טוה עס ביי א middleman, האב איך נישט קיינע פון די problems, פארוואס? ווייל לאמיר רעדן פון מחמר קודם, נסיונו. נסיונו מיינט אז ער וועט אים זאגן צו גיין. די די בהמה קען נישט דעם middleman, און ממילא ווען ער שרייט, ער הערט אים נישט אויס. so יענע טעם איז נישט דא. און שאלה און שכירות איז אויך נישט דא, ווייל ערשטנס האט נישט קיין רעכט עס צו פארבארגן אדער אדער פארדינגען, צווייטנס ער גייט עס נישט business wise פארבארגן און פארדינגען, ווייל ער וויל נישט מענטשן זאלן זען די problems. אויב דו ווילסט דא פארקויפן א קאר, דו גייסט נישט פארדינגען אדער פארבארגן, פארוואס? וועגן דעמאלטס וועט יענער זען ער איז געפארן הונדערט מייל, און מען פארט אכציג שאקלט זיך די גאנצע קאר. כ'ווייס נישט אויב איז מען באקאנט מיט דעם ענין, אבער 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 יא, so איך ער גייט ער גייט נישט פארדינגען די קאר, ער וועט פארקויפן, ער גייט נישט פארדינגען, ווייל ער וויל נישט מענטשן זאלן זען, און וועגן דעם איז דורך א middleman איז נישטא קיין פראבלעם פארקויפן א בהמה פאר א גוי, ווייל ס'נישטא קיין איינע פון די problems וואס איז דא standard. זאגט די גמרא, רב אדא שרי לזביני חמרא אזוי ידא דאס איז פארוואס? אי משום נסיונא. אז מ'וועט עס try ען און ס'וועט זיין די פראבלעם פון מחמר, נו, הא לא ידע לקוליה, דאזלא מחמתיה. די בהמה קען נישט די קול פון די ספסר. ואי משום שאלה ושכירות, כיוון דלא דידיה, ס'איז נישט די middleman's, הא לא מושב ולא מוגר, האט נישט קיין רעכט עס צו פארדינגען און פארבארגן. ועוד משום דלא ניגלי ביה מומא, ער וויל נישט, ווייל ווייל ער וויל נישט מ'זאל טרעפן א מום. רב הונא זבין ההיא פרה לעובד כוכבים. רב הונא האט פארקויפט א פרה פאר עובד כוכבים. ס'איז א אפענע איסור, ס'איז א גזירה דרבנן, מ'טאר נישט. אמר ליה רב חסדא מאי טעמא עביד מר הכי? פארוואס טוט דער רבי אזא זאך? מ'טאר נישט. אמר ליה, אימא לשחיטה זבנה. דו ווייסט עפעס פארוואס ער קויפט עס? אפשר קויפט ער עס ווייל ער וויל עס עסן. די גוי וויל עס עסן. דו האסט א פראבלעם אז מ'טאר נישט פארקויפן ווייל גזירה משום נסיון מ'גייט עס נוצן אלס א שלעפער truck, גזירה משום שכירות, אז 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 I'm sorry אז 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 ער גייט אקערן דער בהמה לעבט נישט קיין 24 שעה, ער גייט יעצט שעכטן, ער מאכט א party. זאגט די גמרא, מנא תימרא דאמרינן כהאי גוונא? ווי ווייסט אז מען זאגט אזא זאך אז ס'איז נישט אז אז מען קען תולה זיין אז די גוי וועט עס נוצן אויף א אופן וואס איז נישט פראבלעמאטיש? דתנן בית שמאי אומרים לא ימכור אדם פרה החרשת בשביעית, א מענטש זאל נישט פארקויפן פאר עם הארץ וואס איז חשוד על השביעית, א מענטש זאל נישט פארקויפן א פרה וואס קען חורש זיין. אבער בית הלל מתירין מפני שיכול לשוחטה. זעסטו אז בית הלל זאגט אז אויב איך קען, פשט איז אזוי, אויב עפעס איז שווארץ און ווייס, לאמיר זאגן א א א חמור, לאמיר זאגן וואס די דרך פון די גוים איז נישט צו עסן א חמור, איז דעמאלטס א חמור נוצט מען צו טון א מלאכה, און דאס איז קען זיין א פראבלעם משום משמשים שכירות, קען זיין א פראבלעם משום נסיונות, אבער א פרה וואס א פרה עסט מען, איז ווער זאגט אז מען גייט דא טון א מלאכה, קען זיין ער גייט עס עסן, עס וועט נישט ברענגען קיין פראבלעם, ווער זאגט אז מען זאגט אזא זאך, ווייל די הלכה איז אז מען מעג פארקויפן פאר איינער וואס איז חשוד על השביעית א פרה החרשת, פארוואס? ס'איז שמיטה היינט, ער גייט אקערן מיט דעם, ווער זאגט ער גייט אקערן מיט דעם, קען זיין ער גייט עס עסן. אמר רבה מי דמי, התם, אין אדם מצווה על שביתת בהמתו בשביעית, הכא אדם מצווה על שביתת בהמתו בשבת. פרעגט אביי, איך פארשטיי נישט, ס'איז נישט דומה. I'm sorry, פרעגט רבה, ס'איז נישט דומה. פארוואס? ווייל ווען ווען דו פארקויפסט דיין בהמה פאר עם הארץ אויף שמיטה, וואס זאל זיין די פראבלעם? טראכט, וואס איז די פראבלעם? די פראבלעם איז אז ער האט אקערן. וועמענס פראבלעם איז אז ער האט אקערן? ס'איז זיין פראבלעם, ס'איז זיין פראבלעם, ס'איז נישט מיין פראבלעם. יעצט, אויב ס'איז לפני עיוור, איז עס מיין פראבלעם. אבער ס'איז נישט קיין לפני עיוור, ווייל ער קען עס עסן, און. ניין ניין ניין, איך בין איך בין מצווה לפני עיוור נישט מכשיל זיין א צווייטע מענטש. אבער ווילאנג, exactly, ווער זאגט ער וויל עס נוצן פאר דעם? ממילא נישט דא, מעג איך אים פארקויפן א בהמה אויף שביעית. אבער. אבער ווען ס'קומט א מלאכה אין שבת, איז איך האב א איסור אז מיין בהמה טאר נישט ארבעטן. און ממילא, און וועגן דעם איז דא א גזירה מ'טאר נישט פארקויפן אויך. און ממילא ווען דו פארקויפסט א בהמה פאר א גוי, און דער גוי וועט טון א מלאכה מיט דער בהמה, איז די איסור אויף דיך. ס'איז דיין איסור. דו דו ביסט מצווה על שביתת בהמתו. דו ביסט מצווה מדאורייתא על שביתת בהמתו, און מדרבנן ביסט מצווה נישט צו פארקויפן, ווייל דעמאלטס וועסטו האבן א פראבלעם גזירה משום שאין משום שכירות. אבער על כל פנים ס'איז דיין ס'איז דיין איסור. ס'איז נישט קיין זאך, איז היות דו ביסט מצווה על שביתת בהמתו, און וועגן דעם דאס נישט, דעמאלטס בית הלל וואלט נישט מתיר געווען אזא זאך. אמר ליה אביי, וכל היכא דמצווה אסור? זאגט אביי ס'איז נישט אזוי פשוט, אז אפילו היכא דמצווה איז אויך נישט אסור, והרי שדה דא דמצווה על שביתת שדהו בשביעית, יא, בחצר וקציר תשבות, ס'דא אז דו ביסט האסט א מצוה, ותנן, בית שמאי אומרים, לא ימכור אדם שדה ניר בשביעית ובית הלל מתירין מפני שיכול להעבירה, אז א מענטש זאל נישט פארקויפן א ליידיגע פעלד אויף שביעית פאר איינער וואס איז חשוד, און בית הלל זענען מתיר, פארוואס? ווייל בית הלל זאגט איך ווייס נישט וואס ער גייט טון מיט דעם, ווער זאגט ער גייט עס באארבעטן? קען זיין ער גייט עס לאזן ליידיג. זאגט די גמרא אז זעהסט אז א מענטש זאגט אביי אז רב הונא איז גערעכט, אדער whoever ס'איז געווען. פארוואס? ווייל דו זעסט דא אז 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 ווען מ'רעדט פון א קרקע, און אין א קרקע ביסטו יא מצווה ווייל שביעית איז קרקעו, און פלחים מעג מען פארקויפן ווייל אפשר גייט יענער טון מיט דעם א ענין של היתר. און ממילא beautiful. הכל המקום יבא בשלום. וועגן דעם מעג איך פארקויפן א בהמה פאר א גוי במקום וואס איך קען תולה זיין אז ער גייט עס עסן, מעג איך עס אים פארקויפן. ווייל ווער זאגט ער אזוי ווי ביי בית הלל אויף שמיטה. מתקיף לה רב אשי וכל היכא דאין אדם מצווה שרי, יעצט גיימיר גיין די אנדערע וועג. והרי כלים, דאין אדם מצווה על שביתת כלים. א מענטש איז נישט מחיוב ווען זיין אקער אייזן זאל זאל זיין שובת אויף שבת אדער אויף אדער אויף שמיטה. אין אדם מצווה על שביתת כלים בשביעית, ותנן, אלו הן הכלים שאין אדם רשאי למוכרן בשביעית. דיזע דאזיגע כלים טאר מען נישט פארקויפן פאר אויף שביעית פאר איינער וואס איז חשוד. המחרישה, וכל כליה, העול, והמזרה, והדקר, פארשידענע זאכן וואס מ'טוט מיט דעם מלאכות דאורייתא, איז דאס טאר מען נישט פארקויפן אויף שביעית איינער וואס איז חשוד על השביעית. איז אויב אזוי זעסטו אז אפילו כלים וואס אין אדם מצווה על שביתת כליו, איז די הלכה אז מ'טאר נישט פארקויפן בשביעית, קל וחומר א בהמה וואס א מענטש איז מצווה על שביתת כליו, איז זאל מען נישט מעגן, I'm sorry, א מענטש איז מצווה על שביתת בהמתו, איז אוודאי זאל נישט מעגן פארקויפן בשביעית. און דיין כלל, דיין פלגינן איז נישט אמת. דאס זאגט די גמרא אבער, אלא אמר רב אשי, דאס איז נישט די ווארט. די ווארט איז נישט אז וואס מ'איז יא מצווה וואס מ'איז נישט מצווה. די ווארט איז אזוי, כל היכא דאיכא למיתלא תלינן, ואף על גב דמצווה, וכל היכא דליכא למיתלא לא תלינן אף על גב דאינו מצווה. די גמרא איז זייער פשוט, if you break it down איז עס זייער פשוט. פארוואס דארף איינער א מחרישה אויף שביעית? ס'איז נאר דא איין זאך צו טון מיט א מחרישה, דאס איז א אקערן, און דאס טאר מען נישט. איי דו ביסט נישט מצווה על שביתת כליו, I don't care, דאס איז נישט די point. די point איז אז דו גייסט דא facilitate ן א לפני עיוור פראבלעם און דו גייסט דא געבן און דו טארסט נישט זיין involved. איז אזוי, עפעס וואס מען קען נישט תולה זיין, למשל א מחרישה, טארסטו נישט געבן. און לאמיר זאגן א חמור, א חמור, וואס א חמור טוט מען מיט דעם נאר א מלאכה, און וועגן דעם טאר מען נישט פארקויפן, נישטא קיין וועג ווי דו גייסט קענען פארקויפן א חמור פאר א גוי, ווייל יעדע גוי דארף א חמור למלאכה, נישטא קיין אנדערע סיבה, און ממילא איז א מלאכה איז אסור משום שאלה משום שכירות, טאקע מעג מען טאקע נישט. אבער א פרה. אלס שבת, אלס גזירה אויף שבת, יא, גזירה משום שאלה משום שכירות. יעצט, עפעס וואס מען קען תולה זיין, למשל א פרה, למשל א שדה, דאס דאס איז סיי מעגן פארקויפן אויף שביעית פאר איינער וואס איז חשוד, און סיי סתם מעגן פארקויפן פאר א גוי. איז טאקע מעגן פארקויפן א בהמה גסה פאר א גוי במקום וואו דו קענסט תולה זיין ער גייט עס עסן. פיין. רבה, זבין ההוא חמרא לישראל החשוד למכור לעובד כוכבים. רבה האט פארקויפט א חמור, נישט פאר א גוי, פאר א איד וואס טוט ביזנעס מיט גוים. יעצט דאס איז א פראבלעם. יא ווייל מ'טאר נישט טון ביזנעס מיט גוים מיט בהמות מיט חמורים. אבער so רבה האט נישט פארקויפט פאר א גוי, ער האט פארקויפט פאר די פאר די פאר די איד וואס פארקויפט פאר גוים. אמר ליה אביי מאי טעמא עביד מר הכי? פארוואס האט דער רבי אזוי געטון? דו ווייסט אז יענער פארקויפט פאר גוים. אמר ליה אנא לישראל זבינא. איך האב עס פארקויפט פאר א איד. נאכאמאל, וואס איז די איסור? דאס איז פארקויפט פאר גוים, איך האב עס פארקויפט פאר א איד. אמר ליה ואזיל מזבין ליה לעובד כוכבים. זאגט די גמרא, לעובד כוכבים קא מזבין, לישראל לא קא מזבין. וואס, ער פארקויפט עפעס נאר פאר גוים? א איד קומט אריין אין זיין shop האט ער נישט פארקויפט פאר אידן? איז ווייטער איך קען תולה זיין. איך, היות ער פארקויפט עס פאר אידן און פאר גוים, און ממילא איז איך, די איסור איז צו פארקויפן אין א פלאץ וואס גייט definitely צוקומען צו א פראבלעם פון א איסור מלאכה שבת. יעצט אפילו עס איז נישט קיין איסור דאורייתא ווייל עס איז נישט בהמתך ווייל עס איז פארקויפט, אבער עס איז א גזירה דרבנן משום שאלה משום שכירות, דאס איז א פראבלעם. אבער דא איכא למיתלא, עס וועט אנקומען צו א איד, עס וועט אנקומען צו א גוי, איך ווייס נישט ווי עס וועט אנקומען. איתיביה, מקום שנהגו למכור בהמה דקה לכותים מוכרים, שלא למכור אין מוכרים. פארוואס so ס'איז דא מקום שנהגו א בהמה דקה, נישט בהמה גסה, בהמה דקה פארקויפן פאר א גוי פאר כותים. מ'גייט נאך אביסל. חוץ אויב די עולם איז שרעקליך לחוץ. יא? די עולם איז שרעקליך לחוץ? איין מינוט. לאמיר זען מארגן. איין מינוט. לאמיר גיין נאך אפאר שורות. ס'שטייט אז כותים, so כותים זענען האלבע אידן האלבע גוים. יעצט די כותים, גאנצע גוים האלבע גרים, בקיצור. די כותים, די הלכה איז אז ס'ווענדט זיך אין מקום שנהגו צו מ'מעג זיי פארקויפן א בהמה דקה. אזוי ווי ביי גוים אין אונזער משנה. מאי טעמא, וואס זאל זיין די פראבלעם פון פארקויפן פאר א כותי א בהמה, יעצט אזוי, ביי גוים האט זיך געזען וואס די פראבלעם פון פארקויפן א בהמה דקה, ווייל קען זיין זענען חשוד על הרביעה. אבער כותים זאגט גייט די גמרא עסטעבלישן זענען זיכער נישט חשוד על הרביעה. איז אויב אזוי פארוואס זאל זיין איסור פארקויפן פאר כותים? ווייל די פראבלעם איז אז כותים פארקויפן פאר גוים. איז אויב אזוי זעסטו אז ס'איז אסור צו פארקויפן פאר איינעם וואס פארקויפט סיי פאר אידן סיי פאר גוים. דאס איז די גמרא'ס קשיא לאמיר זען אינעווייניג. זאגט די גמרא אז כותים ווענדט זיך אין מקום שנהגו. זאגט די גמרא מאי טעמא אילימא משום דחשידי על רביעה מי חשידי והתניא אין מעמידין בהמה בפונדקאות של גוים. זכרים אצל זכרות נקבות אצל נקבות. ואין צריך לומר נקבות אצל זכרים זכרים אצל נקבות. מ'טאר נישט געבן א בהמה דקה פאר א גוי. any בהמה פאר א גוי ווייל זיי זענען חשוד אויף רביעה. נישט קיין חילוק זכרים נקבות גארנישט. ואין מוסרין בהמה לרועה שלהם. און מ'טאר נישט געבן א בהמה פאר א גוי'שע פאסטוך. פאר ווידער פאר די זעלבע סיבה ואין מייחדין עמהם. און מ'טאר נישט מייחד זיין דיין בהמה מיט א גוי'שע babysitter. אלץ פאר די זעלבע סיבה ווייל זיי זענען חשוד אויף רביעה. ואין מוסרין להם תינוק ללמדו ספר. by the way, I'm sorry, אין מייחדין עמהם מיינט אז א איד טאר זיך אליינס נישט מייחד זיין מיט א גוי, ווייל זיי זענען חשוד אויף רציחה. און וועגן דעם טארסטו נישט געבן א טאר א גוי'שע ביי א גוי, ווייל זיי זענען חשוד אויף רציחה. ואין מוסרין להם תינוק ללמדו ספר ללמדו אומנות. אבל, דאס איז אלץ ביי א גוי. אבל מעמידין בהמה בפונדקאות של כותים, זכרים נקבות, נקבות זכרים, אצל זכרים זכרים אצל זכרים נקבות. מוסרין בהמה לרועה שלהם. ומייחדין עמהם ומוסרין להם תינוק ללמדו ספר ללמדו אומנות. אלמא, לא חשידי אויף רביעה. איז אויב אזוי, פארוואס שטייט אז מען טאר אז ס'דא א מקום שנהגו און מען פארקויפט זיי נישט קיין בהמות? פיין. ועוד תניא, אין מוכרין להם לא זין ולא כלי זין, פאר גוים, מען טאר נישט פארקויפן קיין weapons, ואין משחיזין להם את הזין, מען טאר נישט שארפענען זייערע זייערע weapons, ואין מוכרין להם לא סדין ולא קלורין, דאס זענען פארשידענע handcuffs און shackles, און ולא כבולים, און דאס איז ropes, לא שלשלאות של ברזל, ס'איז זאכן וואס זיי נוצן צו נעמען מענטשן אין bondage, איז די זאכן טאר מען נישט, אחד עובד כוכבים אחד כותי. מאי טעמא? אפילו פאר א כותי טאר מען נישט פארקויפן א כלי זין מיט אלע זאכן. אי נמי דחשידי אשפיכות דמים, כותים זענען חשוד אויף שפיכות דמים, איז דאך נישט אמת. מי חשידי, הא אמרת מייחדין עמהם, שטייט אין די פריערדיגע משנה וואס האבן געזען אז מען מעג זיך נישט מייחד זיין מיט א גוי ווייל ער איז חשוד אויף רציחה, מען מעג זיך יא און מען מעג זיך יא מייחד זיין מיט א כותי ווייל ער איז נישט חשוד אויף רציחה. איז אויב איז נישט חשוד אויף רציחה פארוואס טאר מען אים נישט פארקויפן קיין weapons? אלא משום דאתי לזבוני לעובד כוכבים. אז מיט אז אז ער גייט עס פארקויפן פאר א גוי, איז קומט אויס אז דו טארסט נישט סופלייען פאר איינער וואס סופלייט פאר גוים אפילו יענער האט אויך פארקויפט פאר אידן. כי תימא כותי כי תימא כותי לא עביד תשובה ישראל עביד תשובה, אז סוף כל סוף when it comes down to it, וועל איך זאגן אזוי, די איד גייט נישט פארקויפן פאר א גוי ווען א גוי קומט אים בעטן, און די כותי העט יא עס פארקויפן. ואמר רב נחמן בר אבא רביעי כדרך שאמרו אסור למכור לעובד כוכבים כך כך אסור למכור לישראל החשוד למכור לעובד כוכבים. איז זאגט ער, אה, וואס איז די חילוק צווישן א איד און א כותי? וועל איך דיר זאגן אז די חילוק צווישן א איד און א כותי איז, אז א איד ווען ס'וועט קומען די מינוט למעשה ער וועט אריינקומען אין זיין shop א גוי, קען ער תשובה טון און זאגן you know what איך גיי עס נישט פארקויפן פאר א גוי. און וועגן דעם פאר א איד מעג מען מעגסטו פארקויפן אפילו עס איז חשוב צו פארקויפן פאר גוים, און א כותי טאר מען נישט ווייל ער גייט נישט מאכן די הרהור תשובה. די גמרא איז א בפירוש'ע מימרא פון רבה בר אבוה אז מען טאר נישט פארקויפן פאר איינער וואס פארקויפט פאר אידן. פאר גוים. זאגט די גמרא, רבה האט מקבל געווען דאס, רהוט בתריה איז נאכגעלאפן דער איד וואס ער האט פארקויפט פאר תלתא פרסי, ואיכא דאמרי פרסה בחלא, אדער א פרסה אין די זאמד איז אים נאכגעלאפן, ולא אדרכיה, and he couldn't reach him. Okay? איז דא מען בלייבן ושלום.